Oregueru la gestión tema ha'e la tierra, tema sector indígena la título. Posiblemente oime 16 comunidad opegapa ojuehe la ore comunidad. Ha roreko acompañamiento ápe otra vez anivi ONAI Tierra Viva rohecháma mba'éichapa rosegi ha oaplika avei la oréve mba'eichaitépa oĩ la trámite la tema de tierra-gui. Orengo por necesidad heta año heta tiempo-ma oguerrea oreko la trámite lo líe ha nosẽi la positivo trabajo noñemombe'úi la lo líepe la mba'éichapa ojeseguía la trámite la tema de tierra. Rohecha rejea ore como organización la trámite rojapo hag̃ua avei la acompañamiento de líder-kuéra ndive INDI ha la INDER. La total tengo oĩ 17.000 hectáreas. Ypehũme mbaite, Kanindeju. Rojapo roho la trámite ikatu hag̃uáicha oime la contento oñetranquiliza la miembro ha la madre, padre ha la ore abuela, ore abuelo ndaipotái oñembotavy, ndaipotái la eho pépe ojesuleapa eho amo ha oréngo mombyry la ore ore róga, mombyry la opyta orehegui lugar ko ñande Paraguay, ñande lugar, ñane retã.